Sebab apa, kalau itu dibiarkan, kalau masih merasa nyaman, cuman bunyi klutuk-klutuk, biarin aja nggak apa-apa. Getaran yang besar ini nanti akan merembet ke sini, ke bagian mesin. Kalau sudah merembet ke bagian mesin itu nanti yang diperbaiki jadi lebih banyak. Pokoknya secara awam gampangnya, kalau digedor-gedor begini nggak ada suara aneh, berarti ban mobil dan kaki-kaki Anda itu masih aman, bisa dipakai. Kalau sudah muncul suara aneh, gembluduk ataupun besi beradu, sebaiknya segera dicek di bagian-bagian yang tadi yang saya sebutkan ya, ball joint, tie rod maupun di busing sayapnya.